Sonia, to koumadir sat. Mo pa'nn tann twa rant dan lakour. Non, to kone, ofet, mo'nn santi to kari, eta, to kari extra vantar depi lao laba, mo pe sort sa, mo pe vini. Mo ti pe vini gagn enn ti git, to pe konpran. Me mo rant dan to lakour. E la, mo trouv sa zoli linz la, mo dir, oh, to get sa kouma zoli sa, latwal la extra bon sa. Lari lakordri sa, bien tenu sa. Cette émission vous est présentée par Jimmy. Non, mo'nn gagn kado sa, li sorti deor. We, be, ofet, sa mo ti pe dir twa, to kone, ofet, mo ena enn ti farewell tanto la, mo ti bizin ale, to konpran. E sa, zoli sa, Roland, be get sa. Be, mo belser, be, li pe al Laswis, li pe al etabli, be, koumadir, lontan li pe ale, li pe ale pou lavi sa. Ale, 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 dir, dir, dir seki ena pou dir. Non, be, mo ti pe dir, be, atann, si to kapav, koumadir, to pret mwa sa ti rob la, tanto mem mo rann twa li, kan mo fini sorti, wi. Ah, pou to remet trou ankor ladan. Mo pa ti met trou dan sa lot linz la, mwa. Non, to lisien deor, li ki kouma li trouve, li pa kontan mwa sa, kan mo vinn devan laport, li zap mwa. Li pa kontan mwa, li. Apre, si to kapav atas, siteple, parski parfwa, kan mo vinn kas kari poule oubien piman, tousala. Be, li anpes mwa, mo pa kapav rantre, pa kapav rantre. Pou vini mem lefwa la, so fakter ti vini, mo pa'nn resi fer li rantre akoz to lisien. Atas, siteple, apre, si to kapav. To pret mwa li bien, parski to kone depi yer mo'nn tro tann met sa sek mwa, akoz sa mo'nn vini. Mo vinn aste mo ti salon zirkon, tou pou met sa, mo ena soulie tou. To pret mwa li enn ti kou, apre mo rann twa. Eta mari toupe twa ta. Mo pena toupe mwa, mwa omwin, mo pe dir twa, mo pret twa, si to pret mwa sa linz la, mo met li inpe, mo servi linz la. To enn ta linz dan to larmwar, me ale, pa ankor la fourmi ki pe servi sa. To pa met linz, to pa servi, touleka zedi, mo trouv twa deor, to pe met mem linz sek, mem linz sek. Akoz mo trouv sa, mo vinn pran li enn fwa. To pa met nanye, twa, be les li gard to linz. Pa bizin mete, les li, les li, les li. Mari fouinez sa ta. Découvrez le nouveau Jimmy JV83 Pro, un aspirateur cordless qui aspire saleté lor tou sirfas kouma marb, parke ek moket. Avek senk akseswar ki ou gagne dan bwat la, ou mem kapav servi li pou ou sofa ek ou loto. Anplis li cordless, so batri detasab ek ena enn lotonomi 45 minit lor eco mode. Donk, ou kapav gagn netway ou lakaz antie avan li plat. Avek so akseswar mop adisionel, ou kapav ramas salte ek pas mop anmemtan. Donk, si ou osi ou le ou JV83 Pro, al vizit showroom Jimmy, Floréal Square, ouswa lor jimmy.mu. Ou kapav mem book enn free home demonstration tou. Pa dir pa'nn dir.